Dongmukak Bekula rong arat thurpaksi methang arong kacheleng atovar kachesalokpon. Paipai chiklo niphai 25 arni adap porphai 7 apor pen Dongmukak Municipal Board kaparlo lakha 3 Bekula rong arat atum thurpaksi amethang arong kacheleng atovar kahingno parpik ajok rong isi chelangpet pen tovar kepamesenji aphan pura tangka chirung chireksi rong atovar kahingno along kedam kevang aphan longle kethokpon. Labangso atovar lake Mahamaya constituency arlo Dongmukak ahithi adunghet kedo lakha 88 Mirmili Adong Police Station arlo rongphli arat lake Dupor Timung arong, Bekula arong, Kachirui Rongpi arong lapen Mentaro arong arat atum jopadap kacheleng atovar pilo. Labangso Bekula arong kedo lake Dongmukak ahithi pen kilometer 1 vetlo. Labangso arong atovar kachesalokponji aphan kedamtang MAC election vote kerek amei kepadopon ahut non kikhibom Mahamaya MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron sitame lamchak chipiponlo. Mirmili Adong Police Station arat aphan lamchak kechipipon ke vote nangpinon, election nangpahainon, election haidet chiklo jon 3 angbong tovar nangsalokpipo, jongsi nangsalokpipedet pulote nehem vangra dharna tame nangdonon pulo. Election jutdet MAC man-et anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM anghoi ningkan 2 pardet aphi sitame pini arni anta alamchak nangchepaplengpledet ke netum Mirmili Adong polling station arat aphan ke nangkepamanghu mate nangkachongthui ativi ason chemandetlo pusi havar arat atum pen ningduk chepaklanglo. Labangso atovar ajak kedingpik kali, kilometer 2 baksi doji. Lapa-anvet ajat sitame pini arni BJP Parivartan Sorkar dokok aphi ta inghan langbung langplet atovarsi kachelengdun nangkok ke ningduk meme binonglo. Laso atovarpi kahingnopik ajoksi havar arat atum beha bepar hithi kulat kedam pen chenglok lo kacharli asomar atum kedam kevang kesung. Keso ke-un-e kachepon kachevan akesung pina an chetonglanglo. Laso ajoksi Bekula arong arat atum adontin tangka chirung cherek ponsi kacheleng atovarpi along longle ke-er chethokponlo. Laso longle kethokpon along Dongmukak Municipal Board a Chairman Prahalad Timung aphan Bekula arong arat atum pen kachoro padoponlo. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron aphanta prapjin pen labangso atovar kachesalokponji aphan kachiningri padopon. Dokmoka pen Ran Rongpi, Karbi Daily News. Ilitum Bekula arong arat lapen dak Kachirui arong, Kachirui Rongpi arong arat, Mentaro arong arat, penang an akesiksak dolo, laso atovar kachehelat. Lasi pini abangke nelitum Bekula arong arat atum chingvai chingsaisi tangka maha mena mena adontin pharo 1, 2 pusi chirungsi nelitum menasi chethurpruplo, kam kecheklem la chehelat un-e onglo, lang saide, langbung langplet saide, tovar anta, osomar lo kecharli osomar ta tovar ebeng pen kechirui nangdo-olo, lapu chingkoi kangpo anke school dun un-e, amatsi ahem chirui nangkok lason dokoklo. Lasi kesiksak the-olo. Non anta nelitum labangso atovar abangke kethe keding atum aphanta mo pen nelitum rong asar sitame pinpurlo. Kethe keding EM sir atum aphan sita pinpur alo ta pi-olo pusi pulo. Labangso arong Bekula arong an pen ke ningkan 100 sose arong manlo, labangke arong kecheng pen pulo, pule pudam pulo tangte. Sitame non anta labangso atovar lapu black topping mate la tovar ki-ik thekdun longle pinlang nelitum. Dhui si dolo la sand gravel alangli Bidya Sing Rongpi sir Congress adin ahut nelitum aphan laso atovar abang nangselam pilo. Sitame laso aphi pen ke ningkan ko-an lo nelo, heno laplo. Sitame repairing abangke avepinlang. La PWD atovar lo labangke, la Bekula arong pen ha Kachirui Rongpi arong, Mentaro arong, Chelengthor ha Parokhowa, Chelengthor atovar lo. Sitame nonpu non benta nelitum labangso kesiksak, kecheleng, tovar kecheleng kesiksak lahai abang chetong nangbomlang. Lasi la kethe keding atum aphan kachiningri dam kangtung ke lahenlo. Ephrang kevangjilang, pini abang ke nelitum bor-i bor-a lapu chirung cherek pensi selam pa-oi pa-ailo. Setame kevangjilang kethe keding atum jongsi nangmatha pon asonte meparpo, chiningri padikrimlo. Non mo pen chethan ason osomar kadokave arat la rong thom phli arat abang ke tovar kecheleng abang ke kesung binonglo. Lasi la tovar abang an ke nangselam pi nangpo. Lasi nelitum kadokave dak rong ni rong thom arat atum chiningrilo. Deo nelitum arong arat kesung kadokave sitame theklong labo. Bojar pen kehelo ke ko-anlo 1 kilometer avelo. Sitame kadokave arleng kethe batai abatai sitame nelitum pahai nang pusitame pahaidunlo. Bonsitame nelitum aphan non an sitame nanglangle. Nangpangno abang avepinlang, inut arleng kethe sitame inut bak aphan sitame nelitum alanglitum aphan kecho khasi vote pusitame nelitum chojok lo vote pusitame nelitum ke bang ason sakuri bakuri ta hangdepinlang, ali aphan nelitum ke osomar school kedam, o school kedam aphi lam so-arlo atum keso ason ke ali keheno ke kedam siksak pik an labang ke. Lasi arleng kethe kadokave CM punoi EM punoi kadokave arat atum an arleng kethe sitame nelitum aphan nangpi asonte nelitum neli ning ingsam ik pigi. Kar suni mane lahai Orunodoi isi hini longle he. Lahai anchot lo ke, belek ke avelo ke nelitum arong ke. Tovar abang ke kenangsot lo nelitum aphan labang ke nangpilo pulote nelitum abang ke nangpivek nangpo pu alam lo non abang ke. So alang abang ta apor abang ke nangbonai ham sitame ketangte ajat alang kejun longle ajat je nelitum arong ajat ke. Aningkan mane pining si kabonai lang kabonai kejo ningkan isi le kai kai po sitame alang atheklongle lang ahem ta tangte lang. Koson ajat lo ne. Nangklemkle ma non along? Nangklemkle.